Shwmai, fy enw i yw Ffion. Dwi'n chwarae fel forward i Cymru. A dyma beth sy'n mewn bag fi. Fi'n defos chaotic. Mae mam yn streso yn tynnu gwallt mas. Yn gweud fel, Ffion, mae rhaid i chi pacio. A wedyn mae sanau yn y wash. Y dydd cyn camp. Last minute procrastinator. Yeah. Dyma PlayStation remote fi. Obviously gyda PlayStation hefyd. Fi'n just hoffi chwarae gemau fel FIFA, Fortnite. Dwi'n eistedd am hours a hours yn chwarae yn switcho off o pêl-droed. Fi'n chwarae gyda Ella Powell a Lily Woodham. Mae Lois Jones rhai weithiau yn chwarae gyda ni, a wedyn dwi'n chwarae gyda partner fi, Leah, online. Ni'n chwarae fel tîm, so os mae rhywun yn marw ar y gêm, gosh, mae beef y dydd nesaf. Fi wedi bod yn chwarae gemau pryd fi'n ifanc, 1 awr, so yeah, 25 a fi'n still yn chwarae, so mae rhaid i fi grow up fi'n credu. Yeah. Rhaid i fi dod o hwn i Switzerland. Mae hwn yn slick back brush fi, so fi'n defnyddio fe i wneud y bun. Mae da fi 2 chwaer, maen nhw'n fel hairdressers fi, so maen nhw'n gweud rhoi yn y bun, rhoi e slick back, a defnyddio brush hwn. Tym bach o gel gyda brush, fi'n defnyddio hwn pob dydd. Os fi'n colli hwn, oh my gosh, mae baby hairs yn bob man, bydd fy chwaer yn kick off. Mae da fi sliders fi. Fi'n gwisgo rein cyn y game, so mae hwn fel tym bach o superstition. Mae'n recent superstition, actually. O'n i dechrau gwisgo nhw blwyddyn diwethaf, pan o'n i'n dechrau yn y 9 i Bristol. A ie, o'n i wedi sgorio, so o'n i fel, wel, mae rhaid i fi gwisgo nhw bob tro nawr. A o'n i gwisgo sliders cyn y Slovakia game hefyd. O'n i sgorio yn game hwnna, so ie, mae rhaid i'n rein dod mas i'r Swiss ni. Sa'n person sy'n credu mewn superstitions, ond fi wedi dechrau hwn, so mae rhaid i fi fel carry on gyda fe. Os fi'n anghofio nhw, falle byddai ddim yn sgorio. Mae hwnna ddim yn actually beth sy'n digwydd, ond, well, yeah, superstitions mae footballers chwarae o pêl-droed yn gael, so, yeah, sliders. Sa'n gwybod llawer amdano superstitions arall. O'n i'n gwybod bod Raza oedd hi'n gael pot noodles gyn games. Bydd y nutritionist yn ddim yn hoffi hwnna. Yn olaf, mae da fi camera. Mae hwn yn newydd. A day in the life of a footballer, and I'm on international duty. Let's get into it. Fi'n hoffi creu content. Fi'n neud fel days in the life, behind the scenes ar YouTube neu ar Instagram or TikTok fi. Then into the boot room, grabbed the stinky boot. They were really bad, actually. And got ready for training. A mae da fi vlogging camera. Really cool. Fi wedi neud social media a fel rannu y bywyd fi ar-lein am blwyddyn nawr. Fi'n just hoffi dangos bywyd fi. Fi'n very blessed yn chwarae pêl-droed pryd ni'n mynd i'r fel tournament mawr fel hyn. Fi'n moyn dangos football fans neu Cymru fans beth mae'r dydd yn edrych fel neu beth mae'r gemau yn edrych fel. I played a bit of ping pong while the tea was brewing. Yeah! Thank you very much, Elise. Mae hwnna'n bwysig i fi dangos a gobeithio ysbrydoli y person fach. Then I finished the night playing Fortnite with my besties. And we obviously finished the night with a victory royale.